Arkanor Musolman fura doijja mal ami aigiyé goi. Doijja mal Mog bagiye thíki thíki guli mar de. Mog bagiye thíki thíki guli mar de, ó bái ain ól. Arkanor Musolman ól. Arkanor Musolman ól, dua goró. Halot beci nai bolse. Tuáñra toratori Musolman basaito mone hoile toratori. Aijja hoçé giyói Rohingya bái ain, eé? Ki bole, añí Nur Kamal bole, thiañ háiye de. Ei hotá yián loi duniya social media fol gorí félaiye tuáñra. Eé? Nur Kamale nizor zat, nizor zat bole ekkán bodda gorí honikkáre hotá hoile, yián loi aró fotibad gorí fare, yián loi fesali social media fol ói zagói. Nizor koum bole no buzí ene, honikkáre bole gail diye, ó ma, ite no buzí de falla, ite mor Rohingya bái. Yián no buzé, itar lai fol ói zagói manúic. Aijja hoçé giyói goi, ó Rohingya bái ain, aijja 500, 100, 700 manúic, eé, Mondu Feyadi farar modde mari félai de Mog bagiye, hítalla hon abas tullós, hítalla haré buzaiyós, ítarare message hone diyós, eé, házar lak message dile añáre, añí bole thiañ háiye hoiyé ne, eé, aijja hoçé giyói goi tuáñra. Añárar lakke hone zubo, tuáñra bana añára ere de manúic siri masor holla basa basa de bái. Doriya marer bum marer de, ostor marer de, tuáñra dóri dao. Ki marer hone, anu kuan beci mori zargoi, manúic ekzone ekzone tuai no faren dile ói zargoi. Okul di buton waiye, tuáñra ki okul loi kon. Kiyólla héen goró mor bái ain, eé? Duniyar modde kessú manúic sóilla abas tulé de, hítar lai cekayet gorí ane, hítare muhobong gorí felo tuáñra. Aijja abas tulódde hone, eé? Ze bái bóiye Nur Kamal hát nai, híte zaha be zaha hóbora hóbori tuldó de, hé bebare tuáñra surot bazai ane, cekayet gorí ane, aijja sokor faní félaiye besara, eé? Nak modde tuáñra hodún, hodún urumbo hotá loi ane, aijja hoçé giyói goi, aijja hon abas tulór, cót cót, házar házar mari félar de Rohingyare, hítalla hon abas tullós. Eé? Mogore message hone diyós? Eé? Dinor modde 1000, 2000 message ókkol dita añáre? Eé? Aijja Moge mari félar de háre message diyó né? Mari félar de no de kiba? Honó uggwá Rohingya báiye honikkáre no buzí ane asé, ekkán ma gail diye, ekkán ba bodda hotá hoiye, hítar fisali group ot add gorí hítare hoto dhoilla ókkol, beizzoti ókkol goró bái ain. Ín kiyólla goró? Eé? Buzá foribó. Ó bazi ól, ibá azar óile mor koum, ibá azar óile mor zat, ibá azar óile molla bóle din abas tulíbo de, mor zat ala bóle abas tulíbo de híba. Te aijja añára ziín gorír, inor modde bái battú dile mo hosto aibó, bái híba asé montor abas no tulíbo. Tuáñra yián zano niki? Eé? Eé? Aijja eto social media gorí gorí há foredde? No, mor bái ain. Azar óile mor koum, mor zat, duk far, hosto far, mui bordac gorí no farom. Mui bordac gorí no farom de tollai, mottú tuáñrallai video call, abas ókkol tula fore de. Etodin no tuli video, aijja tuli diya, aijja no tultam, aijja hotu mor ma boin ain, rasta rasta lac lac fori táikke din dikene bordac gorí no fari ane, abas tulor modde. Hone abas tullós, aijja hone message diyós mogore, eé? Ó bazi ól, 1700 message, eé? Tui bóle thiañ háiyos, tui bóle thiañ háiyos. Cúde duwa tinnúa, mane ki, social media r modde ham gorír né bái ain. Aijja hítarar bóin tuáñrar asé, muk zuban bon gorí félaite sódde, tui har ki óibo de? Eé? Har ki óibo de? Hoó na more, aijja ekká tuáñra nizam bái táikkos, aijja ekká gúm de táikkos, aijja dó na mogore message, e tui añár Rohingyare ekká mari félaiyos, enkere hono di faror? Di faror né? No diba yó, no dikiba innin. Dikiba honnin? Honnin dikiba? Ziín niki ó cóñço hoço gura gara mamala, mane ki no buzí ane ba buzí ane goré de, ekzone honó ekkán dhoóñr hotá hoóba lage, hítare add goríba, hítar maa boinoré loiba, hítar mane ki hát gucíre loiba, iín zaniba tuáñra, iín no dikiba. Mor bái ain, aijjó cómoi asé, aijjó buzó onora, buzíbar thaim aijjó asé yá, eé? Aijjó buzíbar thaim asé, buzó, báfo, aijja Mondur hálot ki gorí félaiyé, eé? Endilla morar, endilla morar lac, aga ura bácer, doijjar modde, kulor modde foijja, har maa hoçé, har baf bái hoçé, har fuain hoçé, gura gura masum fuaindor áti nela félaiyé, iín tohón tuáñra ikká soó na, ekzone bóle mane ki bodda hotá hoiyé, hítare group ot add gorí, hítare maa boinoré loiba, ar ekzone bóle honikkáre gail diyé, dui sair doc zon mili hítare group ot loiba, hítar maa boinoré loiba, iín niki zano tuáñra? Eé? Aijja uore decór modde maa boinor hálot soó na. Eé? Iín no dekó tuáñra? Eé? Bái ain, aijja no aitam. Aiccí né didin, aldi faldi mane ki din, kuc aijja video hín tulilam de didin na. Hín añáre ki bái ain? Hín no goille añí soli fari to. Añár to hín fet baijje niki? Hín añí no goríyum. Aijja añáttu video hodún dekíyene bordac gorí no fari nizor koumolla endilla ekkán óibo ya. Abas añí no tulile hone tulibo? Abas tuliye nai falla. Héngori aijja añáttu videor muntaha foijjé diya. Hé? Alti falti kiyólla baázi no buzí no santi aré maincór cekayet ókkol gorór, goróttu baá foittó to, ó mare e besara, hotá de maincóre modot goijjé, hotá de zahár mazé abas tuillé sóilla buli, aijja añára e besara uar cekayet ókkol gorí asé, e besara uar abas tuiltó de, hín kiyólla bon gorí félai, yián hona faitto, hé? Ó baázi ól, añárar buzá, añárar suc bicí cóñço, bicí gollot añárar endilla. Acá gorí buzí faijjó báiyain, golti óile maf gorí diyó. Mane ki, video hono zoruri no attin. Añí video loi solidde no buzó. Alhamdulillah, Allaye añáre bicí cúndor gorí solaró, cúndor gorí soliyó faijjum de er bútore añí. Kiyólla añár bútore saf, niyot saf de, duniyar mazé Allaye ítare hono ekkán kunor mazé dukkót no félaibo. Yián mone rakíba no báiyain. Tuáñí yó, tuáñr niyot saf goró, Allaye tuáñre hár ekkán musibotottún, hár ekkán beizzotottún Allaye tuáñre basai rakíbo incállah. Cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.